Sou, Dir Dammen an Hären, ech géif Iech gäre la Bienvenue soen hei op engem flotte Rendez-vous, wou mer zesummekomm sinn, fir Leit ze éieren, Jonker a manner Jonker, an hinnen och ze felicitéieren, eise Respekt an och eise Merci auszeschwätzen. Mir hunn zwou verschidde Kategorien, dat awer elo keng Kategoriséierung soll sinn, mee mir hu Leit, déi den Éischt-Hëllefs-Cours matgemeet hunn, déi haut geéiert gi sinn, déi haut geéiert ginn, a mir hu Leit, déi den Animateur A Cours matgemeet hunn, déi haut dann och hiren Diplom an eng kleng Éierung solle kréien. Dir sidd alleguere Leit, déi sech engagéiere fir anerer, an dat verdéngt, mengen ech, e ganz grousse Respekt an och eng Unerkennung an virun allem och e groussen, e grousse Luef. Ech wëll zweetens soen, oder drëttens, dat ass jo alles net esou selbstverständlech an enger Gesellschaft, wéi mer haut liewen, wou dach deen een oder aneren éischter no sech eleng kuckt an de Sënn vun der Solidaritéit, vum Engagement vis-à-vis vun engem aneren, respektiv d'Hëllefsbereetschaft e bëssen reduzéiert ass, mee eng fräi Gesellschaft, déi lieft virun allem och vun deene Leit, déi sech fir anerer asetzen, déi sech fir anerer engagéieren an déi fir anerer och schaffen. Leit, déi dat maachen, hunn net méi Zäit wéi allegueren déi aner, heescht et, mee si hu virun allem ee grousst oder méi e grousst Häerz wéi déi aner. Fënneftens wëll ech soen, dass eis Gesellschaft lieft awer besonnesch vun dëse Matmënschen, déi éierenamtlech, déi sech engagéieren, déi éierenamtlech engagéiert Mataarbechter sinn, déi benevol sinn. An am Endeffekt sinn et Leit, déi och méi maache wéi hir Pflicht. An dofir, wéi gesot, sidd Der den Owend hei, net nëmme fir den Diplom entgéintzehuelen, mee vun all deene Leit, déi hei niewent mer stinn, d'Leit aus dem Schäffen a Gemengerot, déi Iech einfach wëllen E Merci soen an och wëlle felicitéieren. Dir alleguer sidd um engem gudde Wee, eben dohinner ze goen, fir anere Leit ze schwätzen, ze hëllefen. An dat verdingt, ech wëll mech net widderhuelen, eng Wäertschätzung, awer och eis Admiratioun. Et ass awer net nëmmen den Owend, fir Iech, déi en Diplom kréien, Merci ze soen, et ass och deene Merci ze soen, déi déi Coursen organiséiert hunn, déi déi Coursen arrangéiert hunn, déi déi Coursen ausgefouert hunn, d'Dirigenten, d'Responsabele vun de Coursen, d'Sekretären, d'Instrukteren, d'Manageren an ech weess net wéi se all heeschen, an och allegueren déi Leit, déi Educateur sinn. An dat war net näischt, wat do gemeet ginn ass. Beim Éischt-Hëllefs-Cours huet ee sech missen awer 16 Stonne laang konzentréieren an enger Formatioun, déi sécherlech kee Luxus ass, mee déi eng Nécessitéit ass. An dofir si mer ëmmer nees frou, an och, mengen ech, d'Leit, d'Responsabel vun den Zivilschutzorganisatiounen, dass sech d'Leit bereet erklären, fir Éischt-Hëllefs-Course matzemaachen, well et ass den éischte Schrëtt, fir aneren hiert Liewen ze retten, et ass den éischte Schrëtt, fir aneren hir Gesondheet ze erhalen, an dat ass eben och enorm wichteg. Wat alles an deene Coursen do geléiert gëtt, dat iwwerloossen ech herno Dem Vic fir dat e bëssen ze soen, ech mengen, et léiert een déi éischt Grëffer, déi ee brauch, wann een Éischt Hëllef wëllt maachen, bis hinner zu deem Circuit, deen da muss lafen, Hëllef ruffen, Versuergung maachen, Éischtversuergung maachen an esou weider. Wiederbeliewung eventuell ass och nach um Ordre du jour. Dann denken ech, hu mer Leit, déi haut geéiert ginn, déi den Animateur A maachen. Do, dat ass natierlech och een Job, wou Asaz, Gedold an Ausdauer gefuerdert ass. Et stinn zwee Weekender, wann ech richteg informéiert sinn, mat Iwwernuechtung um Programm. Et ass och een Teamdag geplangt an et sinn zwee Mini-Stagen organiséiert am Jugendhaus, wou dann eng Rei vun, jo, Saache gefuerdert ginn. Et ass e sportleche Programm, wou bestëmmte Qualitéiten, Kompetenzen an, denken ech, och Programmen ze respektéieren an och ze kläre sinn. Dat, wat ech gelies hunn am Programm, wat Der do offréiert, ass eng breet Diversitéit. Et ass villes do erauszekristalliséieren. Et muss een d'Virbildfunktioun e bëssen noweise kënnen, et muss een Aktivitéite plangen an organiséiere kënnen an et brauch een natierlech och ee Buch, wou een dat alles festhält, esou een Annuaire, wat een alles mécht. Et soll een Aspekter vun der Sécherheet kréien an et soll een och Parametere vun der Teambildung mat op de Wee kréien an och e Spillkatalog finaliséieren. Also souwuel fir déi eng, déi sech 16 Stonne laang engagéieren an der Éischt Hëllef, wéi och fir déi aner ass et eng Zäit, déi ee sech muss engagéieren. An dofir ass all deene Leit Merci ze soen an och ze felicitéieren. Dat wären déi Wierder, déi ech wëll am Numm vun de Kollegen, déi hei ronderëm mer stinn, un Iech reechen. An ech géif dann elo d'Wuert weiderginn, entweder un de Vic. Gudden Owend alleguerte vu menger Säit. Merci, dat Der Iech zahlreich de Wee fonnt hutt op d'Gemeng. Ech mengen, et ass keng Selbstverständlechkeet. Esou vill dozou. Ech géif dann och dem Wieder vum Här Buergermeeschter mech uschléissen. Ech mengen, en huet relativ vill gesot an deem ganzen Éischt-Hëllefscours. Ech mengen, déi Leit ware motivéiert fir 16 Stonnen entweder am Véierstonnentakt oder am Aachtstonnentakt respektiv am Zweestonnentakt ze kommen an wou se da vum Här Gillander Änder a vum Här Pilger Kevin, ech weess elo net, ob een do ass vum franséische Cours, mä et ass alles Lëtzebuergesch vun den, vun de Leit, jo, jo, do hutt Der d'Basis geléiert. Ech mengen, dat ass d'Basis vun all Pompjee oder vun all Ambulancier, deen u sech dobaussen ass. Ech mengen, mir sichen, mir an och eis Nopeschzissen, mir sichen zu all Moment nei Memberen. Also, wa sech bis elo nach kee gemellt huet, kënn sech gäre mellen. Ech mengen, et huet bei jidderengem mat engem Éischthëllefscours ugefaangen an dono ginn et weider Formatiounen. Voilà. Jo, schéinen gudden Owend och vum Schëfflenger Jugendhaus. Ech si ganz frou a stolz, dass mir och dëst Joer erëm 7 Jonker als Animateure konnten ausbilden. Eis Jonker, déi engagéieren sech bal fir 60 Stonnen fir den Animateur A-Diplom ze kréien. Do zielt niewent de Weekender an dem Teambuilding zielt och de Mini-Stage am Jugendhaus dozou an si léieren wierklech eng ganz Rei vu Kompetenzen, wéi zum Beispill e Grupp vu Kanner a Jonker encadréieren, awer och Risike vun Aktivitéiten anzeschätzen an och fir d'Sécherheet ze suergen. Konflikter, déi mat Gruppen entstinn, stinn am Fokus. Ma awer och hir Roll als Animateur an och d'Virbildfunktioun ass eppes ganz Wichteges an der Formatioun. Si léiere verschidden Handlungsméiglechkeete kennen a gewëssen Aktivitéiten. Si léieren eegen Initiativ ze ergräifen an awer och eegenstänneg ze schaffen. An och d'Schaffen am Grupp steet ganz grouss am Fokus vun der Formatioun. Virdru gouf gesot, d'Gemeng oder den Här Buergermeeschter ass immens dankbar, datt et Leit ginn, déi dat déi dat maachen. Mee ech géif och gär de Merci zeréckginn, well ouni d'Gemeng kéinte mir och déi Formatioun do guer net ubidden. An déi Jonker, déi sinn, also d'Animateure sinn immens wichteg fir d'Jugendhaus. Si ënnerstëtzen eis am Summer während de Vakanzaktivitéiten oder och iwwer d'Joer. An ouni si kéinte mir vill verschidden Aktivitéite guer net ubidden. An dofir soen ech Iech villmools Merci fir Ären Engagement.